Leitlun hmun tinkim ihsin RVA Falam Chin Service a ra ngaitu u le nau pawl, ṭunghmun harhdam in nan um cio maw? Jesuh Khrih min in cibai ka run lo buk ngai. Tuihni June ni 29 thulu, Bawipa ṭihzahtu pawl cu siatsuahnak lakin an luat ringring. Baibal kan siar dingmi Tirhhlah a tumpi 12 a fate 1 ihsin 11 tiang. Hi caan ruangah Siangpahrang Herod in kawhhran sungih Khristian hrekkhat pawl hrem a thok. Johan nau Jeim kha ralnam in a thahter ih, cumi cun Judah mi pawl an lung a awiter ti a hmuh tikah Piter kha a kaihter. Himi cu thilnu tel lo sangpuai tuah laifang a si. Piter cu an kai ih thawngah an thlak. Thawnginn kiltu ralkap bur li an um ih bur khat ah ralkap 14 fingfing an um ih cu pawl ih kil dingin an kut sungah a pek. Lantak puai ṭheh tikah zapi hmai ih Piter ih thu cu rel dingin Herod ih tumtahmi a si. Cuticun Piter cu thawng sungah an ret, asinain a hrangah kawhhran pawl in Pathian hnenah napi in thla an cam. Herod in thaisun mipi hmai ih Piter ih thu ka rel ding a ti ih cuih zan ah Piter cu thawnginn kiltu ralkap pahnih karlak ah a it. Thir cikcin pahnih in an khi ih thawnginn kotka khal an kil ṭheh. Rinlopi ah Bawipa ih vancungmi a rung ding ih an ihnak khaan cu tleunak in a rung vangter. Vancungmi in Piter cu a liang in a hnin ih, "Zamrang in tho aw," tiah a ṭhang. Hmakhatte ah Piter ih kut sung ihsin thir cikcin cu a tla. Cule vancungmi in, "Na tai kapkap awla na kedam hruk aw," tiah a ti. A ti vekin Piter in a tuah ih vancungmi in, "Na puan sin awla i thlun aw," tiah a ti. Piter cun a thlun ih thawnginn lengah an suak. Vancungmi in cuti ih a tuah cu thungai a si dingah a ruat lo. "Langnak ka hmu a si ding," tiah a ruat aw. Ralkap ih an kilnak kotka pakhat cu an lan. Cule a pahnihnak tla an lan thotho, a netnak ah khuapi sung thawn a peh awmi thir kotka an thleng. Cuih kotka cu an hrangah amah tein a ong aw ih an pahnih in an suak. Lamzin an vun thlun ih rinlopi ah vancungmi cun a hlohsan ih Piter lawng a tang. Cutiah a par ih a cangmi thil pawl cu fiang tein a hun thei ngah ih atu cu a cangmi ngaingai a si ka thei zo. Herod thuneihnak sungin le Judah mi pawl in ka par ih cang ding saduh an thahmi hmuahhmuah sung ihsin run suak dingah Bawipa in a vancungmi a run thlah a si hi, tiah a ti. Kan siarmi hi Pathian ih ṭongkam a si. Tuihni hi Sing Piter le Sing Paul puai ni a si. Khristian pawl ih kan pa bik an nunnak thap ngamtu an sinak le Jesuh Khrih ih a rinsan bikmi dungthluntu an si. Gospel Thangṭha Matthai a tumpi 16 a fate 13 ihsin 19 tiang sungah Jesuh cu Caesarea Philippi khuakiang ramah a feh ih, cutawkah dungthluntu pawl mipi in, "Mi Fapa hi zo a si in ti so?" tiah a sut. Annih in, "Mi hrekkhat in tinimnak petu Johan a si an lo ti, mi hrekkhat in Elijah a si an lo ti, a hrekkhat cun Jeremiah a si lo le profet pakhatkhat a si ding an lo ti," tiah an let. Jesuh in, "Nannih teh, kei hi zo a si in ti so?" tiah a sut. Simon Piter in, "Nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah na si," tiah a ti. Cutikah Jesuh in, "Johan fapa Simon, mi vanneimi na si, ziangahtile hi thudik cu minung hnen ihsin na ngahmi a si lo, vancung ih a ummi ka Pa in a lo theihtermi a si. Ka lo sim, Piter, nang cu lungpacal na si. Hi lungpi parah hin ka kawhhran ka din ding ih thihnak hman in a neh thei dah lomi vancung uknak tawhfung ka lo pe ding ih leilung tlun ih na khammi cu vancung ah kham a si ve ding ih leilung tlun ih na onmi cu vancung khalah on a si ve ding, tiah a ti. Himi cu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. U le nau pawl, tuihsun tuihni ah kan Bawipa Jesuh Khrih in fiang zetin Piter hnenah amah aiawhtu dingah a hrilmi a si. Amah ih tuurual pawl khaltu dingah a hrilmi le aana peknak a si. Amah ih phuansuahmi Jesuh Khrih Thuthang ṭha a zumtu le a pomtu hmuahhmuah cu kumkhua nunnak kan ngah theinak ding hrangah a pek a si. Tuihsun ih Thuthang ṭha kan phuansuahmi a ngaitu nan zate parah Pathian in lo hluasuah hram seh.